Ne prestajemo se igrati jer smo ostarili. Mi smo ostarili jer smo prestali da se igramo. Život nije pronalaženje sebe. Život je stvaranje sebe. Moć preciznog zapažanja je često nazivana cinizmom od strane onih koji je nemaju. Život proveden u pravljenju grešaka je ne samo časniji, nego i korisniji od života provedenog ne radeći ništa. Postoje dve tragedije u životu. Jedna je da ne dobijete ono za čim vam srce žudi. Druga je da to dobijete. Zlatno pravilo je da nema zlatnih pravila. Čuvajte se lažnog znanja. Opasnije je od neznanja. Zapamti, prijatelju, sve što novce možeš kupiti, već je jeftino. Ako nekad, jureći za srećom, nađete tu sreću, vi ćete, kao i ona starica što je tražila naočare, otkriti da vam je sreća sve vreme bila na nosu. Ljudi nisu mudri u srazmeri sa svojim iskustvom, već sa svojom sposobnosti da iskustvo prime. Vrlina se ne sastoji toliko u uzdržavanju od poroka, koliko u nemanju želje za njima. Šta će reći istorija? Istorija će, gospodine, lagati kao i obično. Nijednu tajnu nećete bolje sačuvati od one koju svako nagađa. Pobrinite se da dobijete ono što volite, inače će vas prisiliti da volite ono što dobijete.